Yeah, good. So, salut, salut, salut. Hi. Hi. Salut. All right, merci, merci beaucoup. So greeting talk for someone we know or kid. So ሓደ ሰብ ብደንቢ ጌርና ንፈልጦ፣ ናይና ዕድመ ተኾይኑ ወይ ቆልዓ ተኾይኑ ወይ ብጣዕሚ ክሎዝ ዝኾንናዮ ሰብ እንታይ ኢና ንብሎ? Salut ኢና ንብሎ። Salut ማለት hi ማለት እዩ። Salut, hi. And then ቅድም ኢለ ከም ዝረኣኹም እንታይ እዩ? Vous ማለት you ማለት እዩ። So vous ንጥቀም polite form፣ ናይ ትሕትና መግለፂ እዩ። Tu ተጠቒምና ሓደ ሰብ ናይና ዕድመ ክኾን ይኽእል እዩ ወይ ቆልዓ ተኾይኑ tu ኢና ንጥቀም ዘለና። So salut, salut, salut ማለት hi ኢልና ኢና። Right? So hi, salut. ከመይ ትኸውን ክንብል ተኾይና፣ alright፣ ከመይ ትኸውን ብኢንፎርማል እንታይ ትኾንላ? Comment vas-tu? እዛ you፣ vous ነበረት ናበይ ቀይርና ኢና? ናብ tu ቀይርና ኢና። So comment vas-tu? Comment vas-tu? Comment vas-tu? How are you? ከመይ እኒኻ? ከመይ ትኸውን? Comment vas-tu? How are you? ከመይ ትኸውን? ልማል ኣክሊ። Comment vas-tu? I'm fine. I'm fine, thank you ክብል ተኾይነ፣ I'm fine, thank you. So je vais bien. Je vais bien. Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. I'm fine, thank you. ጽቡቕ እየ እኒኹ፣ የቐንየለይ። Je vais bien. Je vais bien, merci. Right? So je vais bien, merci. Je vais bien ትብል ተላ ደሓና እየ እኒኹ፣ ጽቡቕ እየ እኒኹ ማለት ኣክል። Je vais mal. Je vais mal. I'm not feeling good. ጽቡቕ የለኹ። Je vais mal. Alright. So ኣንቶ እንታይ ሪና ነርና? Et vous ማለት and you ሪና ነርና። ኢንፎርማል ትኾን ተሎ ንፈልጦ ሰብ፣ ክሎዝ ዝኾንናዮ ሰብ ተኾይኑ እንታይ ኢና ንብሎ? Et toi? Et toi? Et toi ንብለና። So et toi, and you ማለት እያ እዚኣ ኣለ። Right? So and you, and you ወይ how about you፣ ንስኻ ክል ማለት ኣክል እዩ። How about you? Et vous ፎርማል፣ et toi ኢንፎርማል for someone we know. Et toi ንብለና ማለት እዩ። So je vais mal. I'm not feeling good. Alright. So ኣንቶ እንታይ ኢልና ነርና? What's your name ንማል comment vous appelez-vous ኢልና ሪና። ንዘይንፈልጦ ሰብ ወይ ብጣዕሚ ዓብዪ ዝኾነ ፖላይት ፎርም እዩ። ቆልዓ ወይ ናይና ዕድመ ተኾይኑ እንታይ ክንብሎ ንኽእል? እንታይ ክንብሎ ንኽእል? Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? What is your name? መን ትበሃል ወይ መን ተባሂልካ ትፅዋዕ? Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Alright, so ትምልስ ዘለኻ je m'appelle ኢልካ ኢኻ ትምልስ። Je m'appelle ናየ ስም ወይ እንትና ተባሂለ ይፅዋዕ። So je m'appelle ኬቢ፣ je m'appelle ኣቤል፣ so je m'appelle ዝበልኩም ስምኩም ኣብዚኣ ተእትዩላ ኣለኹም። So enchanté, enchanté, nice to meet you. Enchanté, nice to meet you. So እንታይ ኢና ንቕይር ኣለና? ኣብዛ vous ነበረት tu ንገብራ ኣለና። ኢንፎርማል ትኾን ተሎ ወይ ንፈልጦ ሰብ ትኾን ተሎ። Alright, so እስቲ ብሓደ repeat after me. Alright, ድሕሪ ትብሉ ኢኹም። Salut, salut, salut. Yeah. Comment vas-tu? Comment vas-tu? Comment vas-tu? Comment vas-tu? How are you? Alright. So I'm fine, thank you ክትብል ተኾንካ ጽቡቕ እየ እኒኹ፣ የቐንየለይ። Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Je vais. Je vais. So እዚኣ vais ትኾና ማለት እዩ። So je vais bien, merci. So je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Je vais bien. Je vais bien. Merci. Merci. Alright, so ብሓደ ንበላ። Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Je vais bien, merci. Nice, good. Alright, so je vais mal. Je vais mal. Je vais mal. Je vais mal. ወይ je vais mal ልትበሃል። Alright, so et toi? Et toi? Et toi? Et toi? And you? Yeah. Et toi? Et toi? Nice. Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? Nice. What's your name? What's your name ማለት ኣክሊ። Comment t'appelles-tu? Comment t'appelles-tu? So እስኻ እዚኣ ትምልሰላ ኢኻ ማለት እዩ። Comment t'appelles-tu ክልካ እስኻ ስምኻ ትናገር ኣለኻ። Comment t'appelles-tu? ኣማኑኤል። Je m'appelle ኣማኑኤል ትብለኻ። Je m'appelle ኣማኑኤል። So, comment t'appelles-tu? Je m'appelle ኣማኑኤል። Comment t'appelles-tu? Je m'appelle ኣማኑኤል። Très bien. Alright, enchanté. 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 Nice to meet you ማለት እያ። Alright, so ካብዚ ብምቕጻል keywords፣ ኸዚ ንኣብነት thank you, please ምናምን ዝብሉ ብጣዕሚ ወሰንቲ ቃላት ክንምሃር ኢና። Alright, so ኸዚ ብምቕጻል mots-clés ሒዘልኩም መጺአ እኒኹ። ኣብ ወሰንቲ ቃላት ኢና በጺሕና ኢና። Mots-clés ማለት keywords፣ keywords ዋና ዋና ቃላት ማለት እዩ። So ኣብ መጀመርያ ንሪኣ እንታይ እያ? Oui፣ oui፣ oui ማለት yes ማለት እዩ፣ ወይ ድማ እወ ማለት እዩ። Oui፣ oui። Alright, so merci ኒያትና፣ merci እዛ R ኣንቱ ሃም ነገርኩም ኸ ኢልና ኢና ንድምፃ። So R ኢሎም ዝድምፁ ኣካላት ልክል እዮም። So merci፣ merci ማለት thank you፣ thank you የቐንየለይ ማለት እዩ። Merci ማለት thank you የቐንየለይ። Merci። Alright, so non ንብል እንተኾይና no ኢና ንብል። Non፣ no ማለት እዩ። Yes ክንብል እንተኾይና oui ኢና። So non merci ተልና ሓደ ሰብ ኸዚ ንኣብነት ሓደ ነገር ውሰድ ትብሎ እሞ non merci፣ non merci። Right? Non merci ችግር የብሉይ የቐንየለይ ማለት እዩ። Non merci ችግር የብሉይ የቐንየለይ። So ብጣዕሚ የመስግነካ ክንብሎ እንተኾይና ንሓደ ሰብ thank you very much፣ thank you very much or thanks a lot ንብሎ ብእንግሊሽ። French merci beaucoup፣ merci beaucoup፣ merci beaucoup። Thank you very much፣ ብጣዕሚ የመስግነካ። Merci beaucoup። Alright, so s'il te plaît፣ s'il vous plaît እንተኾይና እዚኣ ፎርማል ንዓብዪ ለይንፈልጦ ሰብ s'il vous plaît፣ s'il te plaît ልንፈልጦ ናይ ንዕድመ ዝኾነ s'il te plaît ንብለና። S'il te plaît ወይ ብሕፅረት እዚኣ STP ትፀሓፍላ ማለት እዩ። Please ማለት እያ። በይዛኻ please፣ s'il te plaît ወይ ለለ s'il vous plaît፣ s'il te plaît፣ s'il vous plaît። Alright. Okay፣ okay፣ okay ድማ እንታይ ንብል? D'accord፣ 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 d'accord። Okay or I agree፣ ተስማዕሚዕኒ ይኹን ማለት d'accord ኢና ንብል። D'accord, I agree። I agree, d'accord, I agree፣ ተስማዕሚዕኒ ይኹን ወይ okay፣ እሺ፣ እሺ ንማል d'accord ንብል ኣለና። Pardon፣ pardon እንተይኮነት pardon እያ ትንበብ። Pardon ማለት ለ sorry ወይ apology ንማል ኣክል እዩ። Sorry ንማል ካሊእ ቃል እኒአና፣ je suis désolé ንብልና። ከዚ I am sorry ንማል je suis désolé ንብልና። So pardon፣ pardon apologize ማለት እዩ። So እዚኣ ካልኣይቲ ብጣዕሚ common ዝኾነት መጠያየቒት እያ፣ መተሓታተቲት። እዚኣ እንታይ እያ? Comment ça va። እዚኣ ኣንቶሪና ኢና ሳ። So comment ça va? How are things? ነገራት ሃመይ እኒው? How are things? ነገራት ሃመይ ይኸድለው? ሃመይ እኒኻ? ከመይ ትኸውን ንማል እንታይ ኣለና? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? How are things? Comment ça va? ካብ ንስኻ comment ça va ኢሉ ሓቲትካ ሰብ ça va? I'm okay። ሓሪፍ እየ እኒኹ። Alright? Ça va? ወይ ለለ oui ça va? Oui ça va? ሓደ ሰብ ተደሊኹም ça va ኢልኩም ትጥይቆ ትኽእሉ ኢኹም። ያው ça va ማለት ሓፂር መንገዲ ሰላም ማለት እያ። Ça va? Oui ça va? Oui ça va? Ça va bien? Alright? Ça va bien? I'm very fine። ብጣዕሚ ሓሪፍ እኒኹ፣ ብጣዕሚ ደሓና እኒኹ ማለት ተደሊና ça va bien? Ça va bien? So ça va bien፣ ሓሪፍ እየ እኒኹ። Très፣ très ማለት ለለ very እያ። So ça va très bien እንተኢልኩም ለለስ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ፣ ብጣዕሚ ሓሪፍ እየ እኒኹ፣ ብጣዕሚ ፅቡቕ እኒኹ። Ça va très bien። Ça va très bien። Alright, so now you repeat after me። ኸዚ ድሕሪኹም ክትደግሙ ማለት እዩ። So ምሳይ በሉ። Oui። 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 Merci። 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 Alright. Non። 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 Non merci። Non merci። Non merci። Non merci። ያ ብጣዕሚ የመስግነካ ክትብሎ ተደሊኻ እንታይ ክትብላ ኸዚ? Non merci። Merci፣ no thank you ማለት ኣክለ። ብጣዕሚ የመስግነካ ልማል merci beaucoup። Merci beaucoup። Merci beaucoup። Merci beaucoup። እዚኣ እንታይ ማለት እያ? እዚ merci beaucoup። Thank you very much። Merci beaucoup። Thank you very much። ብጣዕሚ የመስግነካ። Merci beaucoup። Merci beaucoup. ኣወ፣ s'il te plaît። S'il te plaît. S'il te plaît። S'il te plaît. Please። Please. በጃኻ ወይ በይዛኻ ንማለት ኣክል እዩ። S'il te plaît። Alright, s'il te plaît። S'il te plaît. S'il te plaît። S'il te plaît. Alright, s'il vous plaît። S'il vous plaît. S'il vous plaît። S'il vous plaît. S'il vous plaît። S'il vous plaît. እዚኣ ኸዓ እንታይ ኢልና ነርና? ኣምያ ትንበብ። Right፣ እሺ ሞክር። D'accord። D'accord. D'accord። D'accord. D'accord። D'accord. Okay። I agree። ተስማዕሚዐ እኒኹ። Okay። እሺ። ይማል ኣክሊ። D'accord። D'accord. This one፣ oui ማለት yes ኢልና ኢና። እወ፣ ይማል ኣክሊ። D'accord። እሺ። Alright። Pardon። Pardon. Pardon። Pardon. Pardon። Pardon. Yeah፣ pardon ማለት sorry ወይ apologize። Pardon። Pardon. Oh, très bien. Très bien, monsieur. So, comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Yeah፣ comment ça va ማለት how are things? ነገራት ሃመይ እኒው፣ ሃመይ ይኸድሉ ይማል ኣክል። Comment ça va ተተባልካ እንታይ ትብል? Ça va bien። Ça va bien. Ça va bien። Ça va bien. እሺ፣ ኣነ እዚኣ ክትሪእካ እዚኣ ትምልሰለይ ኣለኻ ማለት እዩ። Comment ça va? Ça va bien. Yeah፣ ça va bien ወይ ለለ très ትውስኸላ እሞ ça va très bien ትገብራ። Ça va très bien. ኣዎ። Alright, so comment ça va? Ça va très bien. Oh, très bien. Comment ça va? Comment ça va, monsieur? Ça va très bien. Ça va très bien. Comment ça va? Ça va très bien. Yeah. So, ça va ተኢለካ፣ oui, ça va ትብለኒ ኣለኻ። Ça va? Oui, ça va. Ça va? Oui, ça va. So, I'm okay ማለት ኣክል እያ፣ ça va። Right? So, guys፣ እንድሕር ፈቲኹምዎ እዚ ፕሮግራም፣ like፣ share፣ ካብኡ subscribe ከይትርስዑ፣ ተኸታታሊ lesson ክበፅሐኩም እንተደሊኹም። እና ድሕሪ እዚ እንታይ ኢና ክንርኢ? Numbers፣ ቁፅርታት ኢና ክንርኢ። ብጣዕሚ ብዝቐለለ መንገዲ ፍሬንች ልፈተኹምዎ ትመሃሩ ኢኹም። Thank you very much.